Ọlọ́run tí ibi tóbi ni gbogbo tí tóbi lọ láyé, ọba tí ó rẹ́yìn gbogbo nǹkan. Ìdó mi ń bí ní òní. Àdísì kan ni mo rí tí Ìmáàmù Buhari gbà wá. Àdísì Ìmáàmù Buhari ni òun ni ọba tí ìdó mi ń bí. Òun ló sì báàkì àwọn tí wọ́n kírun sí bàbá wa láàfin lára. Ìmáàmù Buhari lọ́ba àdísì ní àwọn lọ́dẹ ànábì wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Àdìyànà sí múlù máa lígi rọ́dí ọlọ́run, a ní bọ́ lápọ́lá ṣòlú rẹ̀. Ọwọ́ àdísì náà wá látọ̀dá Anọ́sọ̀ Màmá Níkì. Rọ́dí ọlọ́run tààlà, a ní wù. Ọlọ́kọ̀ọ́bà Ayánú sí. Máa lápọ́lá ṣòlú láì sọ̀lọ́láhùn àlẹ́ ìwọ̀sán lábẹ́rẹ́. Ọlọ́ nọ́mbà Mùhámà aláìrọ̀rùn sọ̀lọ́lá Nábì ni máa ń sọ làzálátà náà. Ẹni tí bá ń kírun wa tá ń kí ìtaari pé ń kírun kọ̀pá irun wákàtí márùn-ún kọ̀pá jẹ. Wọ́n sọ kí bàlá kí múlá ẹ̀tàn náà. Òṣùpá ń rújú máa jẹ́ tá a bá rí bẹ́ẹ̀ nínú ẹ̀sìn wa ti ń jẹ́ Islam was. Sọ kí bàlá kí múlá ẹ̀tàn náà. Báyìí pé kíbúlà ní ìdájúkọ̀ wọn ìdájúkọ̀ bùnmí kíbúlà kan tájọ́ ìdájúkọ̀ yìí náà ní Anábì ni ta sì rí pé paléyá akẹ́mi aṣọ ẹ̀mí yìí. Àtàná. Ọlọ́pẹ́ra léyà tá a bá payọ́ jẹ́ òun náà ń paléyà dàsmíìtì pé ń ṣe léyà pẹ̀lú wa. Bọ́lá kírun pẹ̀lú wa. Ń dajúkọ kíbúlà pẹ̀lú wa. Fàtàlì kàlí múṣlímù lẹ́bí làwọn sì mọ́túnlá. Ọmọdé ní ẹlẹ́yìí ni tá a bá ti ní mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yìí pẹ̀lú ẹ̀. Òun ni Mùsùlùmí tá a lè pè pé ta ni Mùsùlùmí gangan lójú ọ̀nà Ìsìláàmù nínú Ìsìláàmù Mùsùlùmí gan nìyà. Àlẹ́ sí làwọn sì mọ́túnlá yìí. Ọlẹ́ ni ìyá òun náà ẹni tá a gbọ́dọ̀ fún ní wúrí máa ni. Ọlọ́wọ́ ọba fúnra ara rẹ̀ ti ká kóyàn pàtàkì lọ́dọ̀ ara rẹ̀. Lọ̀sí mọ́tò rọ́sùn yìí. Àlẹ́bí sì ti ká kóyàn pàtàkì lọ́dọ̀ rẹ̀. Bọ̀lá bá kírun láàrọ̀ bí sì máa ti. Ẹ má kéré tọ́lọ́wọ́ bá kéré. Bọ́lá tàbí ọ̀la bí sì máa ti. Sígbà náà ni Wúrímà. Ibẹ̀ ẹni ọlọ́run pọ́nlé ànábì ní mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yìí bá ti pé síyàn lára ń kírun tá ń kí ń kọjú sí búkúlà tá ń kọjú sí bẹ́ẹ̀ ní sì ń paléyá ànábì léyìn lọ́dọ̀ ọlọ́run ó ti dẹni ọ̀wọ́ lọ́dọ̀ ọlọ́run ó dẹni ọ̀wọ́ lọ́dọ̀ ànábì Muhammad nítorí wọn ọ̀bá wa kéré tá ànábì ọ̀bá kéré ànábì ní kò lẹ́tọ̀ kan fún mùsùlùmí láti kéré ẹ̀. Kàdíìsì yìí Buhari lọ́gbà wa àdísọ yìí ni ìyẹn nígbà tá a ti rọ́jọ́ kan nínú gbèsè aya láàfin pọ́pọ́sítà kó dìkìrìà fún wa kó lóun ò sí Ìsìláàmù mọ́. Nígbà òun ti kó mọ́ òun ti kó láàrin yín tí ò ti rí tó fi kú àlejò jù kọ̀kọ̀ kọ̀kọ́ wà láàrin ẹ̀dá àtọ́lọ́run ni ọlọ́run lónìí kọ̀kọ̀ lọ́wọ́.